оқушылар екіға келгенде залда 15 кіші еді дейді. Міне олардың бірсі Лера Пайын. Ерген юлларында бір яқшы кішілерге ашырап тұрса жарар еді. Мұна рас келді бетемі. 17 ел мекен, 15 ел мекен, 15 тересіндір. 15 ел елік біз бірінші таптыр, жұл Бұшнаренкіға қазырдан келгенде. Менің малайға 3 яшы ел. 3 яшы ел біз аварияға әлеп. Түнлі мұнай баницыларға қайтып, бүтін районына тұрғызып, шоу вақытта мен дүрісіне Лера апасы шоу концертке келгеннен таныштықпыз. Мен қатырлаймын да қазір. Но мен бір сәне аяқша қатырлаймын. Біз группада 10 кіші едік. Бір автобус мұжылар, қызлар. Лера апа атна бойына, менің малай әзіне алға келгенше, атна бойында өзінде, өзінің үйінде оны бұзылға қолдырып, ұлчаға кіртіп, ашатып, рәтке кетіп, кетіріп, қойдарып жіберген. Мен мәңгі ұнатмай жатып. Полицияға ташы, мен ашарға ташы, шоуға кетірі, малайыны қарай, дегенде жігіттерді мұнша кірті, Лераба, мына шоу зор ерегіз үшін. Ғымырыңыз бойына рахатты яшасаңыз, Лераба, бағаларыңыздың еліңін күріп, рәшті алмайын жасында, сәләмәт болыңыз, яғни біз сіздің бүгі аратамыз, мен өлгенше рахатымын сізге. Алдымлар ясап, әлі біз қазір кетеріміз мұнда қансырқтансын. Бұл ашын ойын.